pueblo, pero nos ta dies dies bintitres. Mi ta kere mi ta hasiel diferente, nos ta reuni asina aki. Mi kier a bai mesora den e versikulo djawe. E ta den Romanonan kapítulo diesdos versíkulo diesnuebe, e ta bisa, Nunka no Ma venga boso mes. laga lugá pa e furia di Dios, pasobra ta pará skibí, Ta di mi ta ta di mi vengansa ta, ami lo paga bèk, Señor ta bisa. Na 20 e ta bisa, Ma si boso enemigu tin hamber, dun'é di kome, i si e tin set, dun'é di bebe. Pasobra hasiendo asina lo bo montoná karbon sendí riba su kabes. No laga malu vensé bo, ma mas bien vense malu. Ke men di awe nos ta wak e versíkulo diesnuebe, e ta bisa, Nunka no venga boso mes. Ke men di, hende a ta hasi bo malu, bo ta haña gana di hasi malu bèk, e ta bisa no hasié, no no purba di hasi ningun vengansa bo mes. Anto si ta algu ku ku ta meresé, manera Beibel ta bisa furia, e ta bisa laga lugá pa furia di Dios. Pasobra ta para skibí, ta di mi ta e vengansa, ami lo paga bèk, Señor ta bisa. Pero nos sa ku Dios ta un Dios di amor, Dios ta un Dios di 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 speransa, un Dios di pasenshi, un Dios di misericordia i Dios lo trata ku e persona pasobra no ta su boluntat pa ningun hende bai pèrdí. Anto Beibel ta bisa un kaminda, tur loke ku bo ke nan hasi ku bo, hasi el ku otro. Ta nifiká ku bo tambe òf nos tambe por faya ku otro hende, anto ora ei nan tambe por deseá hopi malu pa nos. Anto nos lo no ke esei. Nos lo ke pa nan por pa nan tin misericordia pa ku nos. Osea ku ora un hende hasi nos malu, nos ta bisa lag'é pa Dios i mara ku Dios por bendicion'é, kambi'el di su sistema, di su kamindanan pa e por bira un bon hende. Dikon? Pasobra t'esei nos lo deseá pa nos mes si nos tabata ta den su sapato. E ta bisa na 20. Ma si bo enemigu tin hamber, dun'é di kome, i si e tin set, dun'é di bebe, pasobra hasiendo esei asina lo bo montoná karbon sendí riba su kabes. No bai duna bo enemigu di kome ni di bebe ora ku e no ta den nesesidat. Beibel ta bisa kinan ta ora e tin hamber, ora e tin set bo tin ku dun'é, no ora ku e no ta den nesesidat. Osea ku ku otro palabra lo bo keda monitor bo enemigu, lo bo keda buska su drechi, lo bo keda hasi orashon p'e, lo bo keda pidi Dios pa Dios bendishon'é i ora ku e momentu presentá, si e presentá, anto ora ei si e ta den nesesidat sòru pa bo ta promé anan pa bo dun'é di kome i dun'é di bebe. Pasobra Beibel ta bisa, ora bo hasi esei ta manera bo ta pone karbon sendí, karbon sendí riba su kabes. Bo sa ke ta karbon sendí? Ku bo kaba di grel e sobrá shirishirinan ku keda ei, ora ku bo ta basha nan afó, maginá bo bo ta basha nan riba kabes di bo enemigu. E lo haci ki bin pei cuminsa bo ta comprende anto esey bijbel ke men di cu lo bo obranan ora cu e ta den necesidad lo lag'e bin bei lo lag'e bin bei anto e ora ey e lo pidi Dios pordon anto e ora ey e lo cambia di su mal camindanan ke men di. Dios tin su forma kon e ta funshoná, anto nos a kustumá ku otro forma di funshoná. Anto e loke ku Beibel ke, foral e kapítulo di Romanonan 12 ke pa nos kambia nos pensamentunan, kambia nos pensamentunan di manera ku nos ta kuminsá pensa no manera e mundu, pero kuminsá pensa manera Dios. Dikon? Pasobra manteniendo e pensamentu di mundu, nos ta manteniendo e pensamentu di e diabel, pasobra e pensamentu di mundu a wòrdu formá pa e diabel. E ta bisa na 21, No laga malu vensé bo, ma mas bien vense malu ku bon. Ke men di, semper puntra bo mes, puntra Dios, Kiko ta e bon ku mi por hasi pa mi vense e malu? E malu ta bin den mi kaminda, e malu ta ta buska mi pa pa basha bou, pero kiko ta e bon ku mi por hasi pa mi por vense e malu? Pasobra e ta bisa ku e bon lo vense e malu, e malu lo oumentá e malu. Ora mi bai vense malu ku malu. Loke ta pasa ta ku e malu ta bai oumentá. Ora ku mi bai vense e malu ku bon, loke ta pasa ta ku e malu lo baha, e bon lo oumentá. Pero awor, no ta kualke bon mi tin ku hasi zomaar hasi bon, pero mi tin ku puntra Dios den e situashon aki, kiko ta e bon ku mi tin ku hasi pa e situashon kambia. Anto einan nos ta bai train atrobe riba e kambio di nos mente. Manera mi a bisa bia pasá, no laga nos ta bezig ta train riba nos mes kiko nos ta pensa por ta e parti di kambio i transformashon di nos mente. Pasobra nos ta bolbe kai den un, kon bo ta bisa, un trampa di enemigu ku e lo bin ku un solushon bisa bo no esaki ta e bon. E alternativa esaki. Awor ki nos ta haña hopi organisashon, kosnan mundial ku ta papia over di positivismo, positivismo aki, positivismo aya, pero si e positivismo no ta sali for di e fuente di Dios, e ta un positivismo mundano. Anto e por ta papia di positivismo tur kos, pero si e rais no ta e rais di Dios, e ta un rais Kontrali, anto ora ei ki ta pasa? Lo bo preferá di buska tur kos for di rais di Dios òf lo bo ke mantené e rais mundano ku nos a bin, nos a nase, nos a kana den t'esei, nos a siña t'esei, nos sa? Ke mende e ta un challenge pa nos kana i kada dia pidi Dios pa transformá nos mente, pero segun su fuente. I e fuente di Dios, hopi bia nos ta yende den e Palabra di Dios. Nos ta yende den e Bijbel, einan nos ta, nos ta, nos ta, como ta bisa, nos ta safe. Pero.